Valentine's Day. Happy Valentine's Day. Happy Valentine's Day. Duniyait mazé ebbe dhoóñr festival de óilde Valentine. Ei din ibár mazé mithái, fúl, kath, ei iín besa kinat mazé million foijjonto besa kina ó. Ei din yían falon goríbo né nogoríbo, yíanolla bóli bicí barabari. Lekin sual óilde yían Valentine's Day ibá aiccé de hon? Iín beggúnottú baré important óilde edún edún dollar diya iín hár zefot zadde. Yar 2 bosór age duniyait mazé cúdu uggúa super power accíl. The Great Roman Empire. Zettór mazé empire ibá takotor mazé gil. Ei thaim ibár mazé Allaye ei empire ibár bútore ei thaim ibár mazé uggúa Allaye dhoóñr poikambor di feçáiye. Isa alayhis salam. Isa alayhis salam oinno poikamborottú baré different accíl. Ibá dhoóñr óiyoré Allar ottú ekkán ibáre endilla takot di dile, ze honó uggúa manúic zodi biyaram óiye de óile, ar manúic ibáre zodi ibáye súñiye de óile, ekkená gorí át diyoré nise áñsi loiye de óile, e manúic ibá gom ói zaito. Isa alayhis salam e power yíanor modot loiyoré Falastínor zuún niki gorib gonna asé, e manúic únoré modot ókkol goijjé. Yíanolla bóliyoré ibá Falastínor mazé dhoóñr mochúr ói gilgói. Yíanolla bóli aró manúic ókkolé ibáre saibálla bóli beca beci arzu ókkol goittó. Ze manúic úne niki Isa alayhis salamoré saibálla, e manúic únoré ebáfe gorí hotá hoitó de, e manúic úne Isa alayhis salamor hotáre fúnibálla bóliyoré boi táke. Ibá ziín hotá hoitó, endilla hotá yar age honíkka hoibálla ímmat no goré, ar ebáfe gorí hotá hoóiyo no fare. E thaim ibár Yohúdi ókkolóre expose, ar manúic ókkolé Isa alayhis salamor hotáre bicí mana cúru goijjé. E thaim ibát manúic ókkolé ibáre biccác gorédde yíanolla bóli, e Yohúdi ókkol Isa alayhis salamor ducmon boni zar. Yar baade dhoóñr dhoóñr Yohúdi zará asé, ítara báfedde, añára Isa alayhis salatu wassalamor báilottú keéngoríyoré basi táki fariyum en hoiyóre ítara báfa sinta goré. Lekin Isa alayhis salame e jiníc ínoré no dhora, ar endilla hálotor mazé ibá ekkán endilla hotornak fáisala loilde, e gura thoón iínor mazé nogorí, ebe dhoóñr thoón diyán asé yíanor mazé zaiyóre kafer ókkol loiyóre mukabela goijjóm boi, Chinese ókkol diyóm boi yían hoiyóre ibá dhoóñr cóorot aigil. Isa alayhis salam huzur Jerusalemor ikká aiccé. Of course, ibáre saibálla bóli éçe yó beca beci manúic ókkol joma óiyoré aiccé. E edún manúicor thalor mazé ibá Jerusalem uzu enter goijjé. Kintu zaiyóre ibá uzu Baitul Mukaddasor mazé gil. Ibá zehón Baitul Mukaddasor mazé goillé, ibáye éçiyar hálot dekíyoré ibá hóiran mikká ói giyói. Éçiyar dhoóñr dhoóñr kafer úne ekkán ebadot gorédde zagaré The path to wisdom begins with reflection. Let us contemplate this verse. Yes, teacher. Very good. Proceed. Ar dhoilla bodoilla thiyaré exercise gorér. Yían dekíyoré ibáttu bicí guccá. Onora beggúnoré beca beci cúkuriya añárar part 1 video re saiyó de yíanolla bóli. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.